Voici mon camarade qui a chapeau comme moi. Nous sommes des chefs traditionnels à Divo ici. Et on a un groupe de réunion qu'on appelle la trotte. Et à cause de lui et moi, chaque fois on invite les docteurs qui sont à Divo pour aller nous entretenir sur les maladies. Et vous connaissez le docteur Yoboué, à la CNDS, il est parti faire la séance. Moi, il m'a déclaré presque mort. Parce que moi, ma tension montait jusqu'à 16. Vous voyez? Et je suis parti. Il a fait le premier traitement. J'ai payé 72 000. Mais ça n'a pas suffi. Après, c'est remonté encore. Maintenant, je suis arrivé à 18. Parce que quelle maladie j'avais? J'avais la toux sèche. Et puis, vous voyez, je tremble. Tout mon corps là, tremblait. J'avais la tremblote. Ça continue même. Et j'avais une maladie qu'on appelle Pian. Il y a beaucoup de personnes qui s'y sont jeunes ne connaissent pas. Pian, c'est des boutons qui poussent sur le corps. Vraiment, aujourd'hui, la médecine soigne ça. Mais pour moi, c'est resté sous le pied. Et le jour que ça me fait mal, c'est 3 semaines que je ne dors pas. Et je ne savais pas comment faire. Donc c'est tout ça qui faisait monter ma tension. Mais les docteurs, quand ils étaient là, ils ne voyaient pas. Ils ne trouvent pas ça. On fait des analyses, mais on ne trouve pas. Mais je vais vous dire que grâce à Guinness Rosetta, je porte des souliers aujourd'hui. Applaudissez-moi. C'est ce produit. Et mon fils vous a traduit ce matin. Je vais répéter pour ceux qui n'étaient pas là. Quand il est venu, il est arrivé en mars. Il dit: ah papa, de toute façon il te voit là. Tu es malade. Je vais te soigner. Et puis, il m'a donné ce produit. J'ai commencé. Quand j'ai fini une boîte, il m'a laissé, il est parti à 100 €. Et j'avais besoin. Et puis il est revenu. Il dit: papa, comment tu vas? J'ai dit: ça va, mais un vrai produit là, ça peut aller. Donc, si je peux avoir une boîte encore, il a envoyé une boîte. J'ai commencé, j'ai fini les 2 boîtes. Vous savez ce qui s'est passé à moi? Avant, je portais des lunettes. Parce que je suis un dessinateur. Je suis un dessinateur, je dessine des plans. Donc, avec l'ordinateur, ça a gâté mes yeux. Et quand j'ai fini les 2 boîtes, j'ai enlevé. Depuis, je ne porte plus de lunettes. Il est parti encore. Il est revenu, il dit: mais papa, on dirait que tu es luisant, hein? Lui-là, il a commandé à lui. J'ai dit oui. Il dit: bon, ce que les gens ont dit là, c'est que c'est vrai. Ressenta ça. On va faire ça, de ça notre activité. Tu es d'accord? J'ai dit: il n'y a pas de problème. Donc, avant de continuer, on va chanter encore.